RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Wy yn de studio noch steeds de band Lost Shot. En se stean yntusken hjir wer by de mikrofoans. Jim ha no trije setsjes spile. Ien mear as dat soe eigentlik al. Ja. Binne wy bliid mei? Fine wy hartstikke leuk. Ja, wat my betreft mei it hiele oere wol folle dadelijk. Mar ja, dan komme de oare items net oan bod. Nee. Ik was zo sneu. Kinne wy wol lekker op tiid nei hûs. Ja, dat wol. Dat wol. Jim spylje yn de regio Fryslân, Grins, Drenthe, fierder Ja, of, wij of troch hiel Nederlân. Wêr jim, ja. En wêr wolle jim allegear ha? Ja, dat no ta is de Noordoostpolder. En Fryslân. Ja. En namelijk Fryslân. En Drenthe, ja. En hoe zit het? Hebben jullie ook een website? Waar kunnen de mensen jullie online vinden? Ja, wij zijn te vinden op, dat is een heel lange naam, www.lostshotmusic.nl. Maar als je lostshot.nl intikt, kom je er volgens mij ook. Volgens mij heeft Kom je er onze ook. bassist Marco daarvoor gezorgd. En we hebben natuurlijk Facebook, we werken met Twitter. Dus we proberen wel op social media vlak echt wel actief te zijn. We posten ook altijd alle foto's en filmpjes meteen, nou, eigenlijk hetzelfde weekend nog van optredens. Dus mensen kunnen gewoon ook echt hun foto's terugvinden. En krijgen jullie dan ook veel reacties weer van mensen van, oh, gezellige avond gehad of dat soort dingen? Ja, ja, wij hebben gespeeld op Beach, Beach, Ketel Beach heet dat. Ja? In Klopt, geleden, ja. de Noordoostpolder. Ketel Beach Party, ik was hem even kwijt. En toen kregen wij een reactie op Facebook van twee meiden. En die hadden nog een foto gestuurd van ons. En als ze dan laten weten van, joh, we hebben echt een superfeest gehad. Dat is voor ons het grootste compliment. Ja. Wilt u 100% slagen, dat is Lost Shot vragen. Elke morgen, elke middag, elke avond, iedere dag. Zoveel ik er wel, maar jij het niet was. Dan was morgen, morgen waarschijnlijk weer zo'n dag. En ik kan het niet, ik kan niet, ik kan er niet omheen. Ik kan het niet, ik kan het niet alleen. Want de ramen en kale muren, kale muren. Lege flessen, lege flessen op de bar. Pak met zanden en laat ze uren, laat ze duren. Weinig zon, weinig zon en veel behang. En ik kan het niet, ik kan niet, ik kan er niet omheen. Ik kan het niet, ik kan het niet alleen. En ik kan het niet, ik kan het niet, ik kan er niet omheen. Ik heb het geprobeerd, gedaan wat ik kan. Maar alles gaat verkeerd, ik ben ook maar een man. En ik kan er niet omheen. 's Morgens, 's middags, 's avonds, maar vooral 's nachts. Ja, vooral 's nachts. Zo komt ik er wel, maar jij dat niet was. Daar was morgen, morgen waarschijnlijk weer zo'n dag. En ik kan het niet, ik kan het niet, ik kan er niet omheen. Ik kan het niet, ik kan het niet alleen. Oh, ik kan het niet, ik kan het niet, ik kan er niet omheen. Ik heb het geprobeerd, gedaan wat ik kan. Maar als dat verkeerd, ik ben ook maar een man. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.